martangyang mahita. Asiniro hamadi hamu doho dami nasian de batamata. Doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Oras madihita sa luhukna hatani di bata dihita imana tersurat di Kolose itu sada ayat sia sa ayat 1. Songonom hatani di bata. Di bahini dukubi kami dan masohot na kami tumangipong kami. Jalan magido asa di kuhi hampat tas ni roha manadan mana. Marhiti-hiti nasa hati setaran roha na surat parto. Asa marparangin at tamaan ito nga ni hamu. Lebih halong masih jala marparpuin nasa undang na ikan. Naos. Ganda di hamu manandun di mata. Kami berkuci itu hamu kobar tugugo ni hasang abang na makrohon nasa habingi itu do labas ni roha mardongan las ni roha madok moliati mahamu di amay na umpataw kung hamu cara tohap na di bagasan katibon sitiano ni agka na daliyahin ay nunga di roro hita siyang kumaman ni hao jala di pausat hita tu bagasan harajawan anak hakulongan di bagasan ibana do adong dihita halongi ima hasesaan usa ima saha donga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus masay menarik do ton moro tabain judulna emhatiya ama emhatudon marubani tado emhatulon mangudu di bagasan haporsyaon mangudu di bagasan hadamion mangudu di bagasan haseremo ima nawidahani siyatulong di emhatulu namarumani anani di pasaha jala di puka apostol Paulus do memang marhide sadahata na arga manang hata soso marhide tangian nama say di hidup. Jadi tangian hidup benar ning rogate no tangian alay tangian do dulu do apostol Paulus hidup benar mulo tapos kasi ito ngamble ayat sadi mate di ayat sadi di bayan si Paulus do marhide pamuhina tangiang ima asiniroha doho dami na siyente bata na totong madumani hamu lapatan na tangiangi Yesus Kristus hapataran ni di bata na tinadani jalan pamatan ni hidup benar ibana madumoni ati tumangyak ko kamu totong di bata ala songon pamatan ni Kristus. Jadi asalam takas do songo pamatan ni Kristus ido nakani marperwi imara na takas do atau hita jala halak na di bagasan Yesus Kristus ima halak mangulo ni baru na marlapatan ngulo ni baru ima jup pang di ibana ala nunga mubabe papena molo nunga halak ni baru nang mangulo di bagasan Yesus Kristus papainan na pangalahon na parangulon na jupang maakan ni baru asa na nido na namarpos ni roha di Yesus Kristus di mahala na unang marupok akahumaso do hagugon na siya portinyo jadi di papatar ibana do di song diming di marokani bingo do siyalan si parpayang bagasan haporsyaw tadi Yesus Kristus. Hidup man nama saya takas diigi totong i manakaningan mulu halak si parpayang hidup na tawain juna emhatinya. Emhatulun na parjuno na yung berengota ima ayat siya 1 ayat 10. Mohado halak na mangulo di baga sa kaporsyaw ido na ito.
Alani Apostel Paulus tung masaila situtu rohana manangyakon na sida. Jala pola do didok tung las rohana ala tung diguhina sida do las dirohay. I manaking marhiti habis taran dohot habis ni paton diyon. Songon na somal te Deus ada ide ima rupani nong sangat-sangat nong popular parmahan Tuhan ini. Jadi ngajuk rai ima sada hapur parmahan Tuhan ini dopa tondi yoku di parmahan Tuhan ini do boy mete Deo lapatan na di si hot do pinasida mian jala mangulu di baga sa kaporsyon na pulin mangulu di baga sa kaporsyon na lapatan na ibaru ni roha pikiran pangalaw tumbal ga situ malas ni rohani Apostol Paulus ala pulido pinasida di hata ni mata gabe halo mua situ na sida dinasa udaon na dikkan somon pulin ni hata ni mata sa mana mamuka siang zaman ni si Paulus sa tunay ima mangulu kita mangulu di baga sa kaporsyaw unang maadong na mga ratumi na sutu di batala ko kita seragamnya kahamaw seragamnya kaparuk alay tabay manak kanya songon barita na mardong puri luar biasa di barita na mardong puri ima taringot tu ngul di bagasan haporsyaw di bagasan kaporsyaw ni bana nakaningani taida sumunat adok dangadok na so tarapatuba di bata ido haporsyaw ukirahyado tabigete ima soldado na markurangin na tartimbagi jalanunga parah dukane jala ikut di operasi na ala di dokter nekan kaya 7 tahun yani dokter nai terus terang mau operasi piho Holland 5% nama kemungkinan bangun 15% mati. Jadi dokternya alanya along parah tembakan nih masuk itu hampir mendekati jantungnya. Alay di dok sudah di operasi mah. Saya sudah siap. Saya akan percaya kepada dokter dan saya akan siap bagaimanapun karena aku tahu porsionalnya ini Tuhan Maha tahu. Dia tahu di mana mangulu manang mati piau di mana sundari hanya Tuhan yang tahu ini di mana olah jepek di mana di mana tangyang neng dohonot ta ima ulini haporsion di sundari dohonot ta sitong haporsion dan ragu-ragu di mana dan gawe dok rupane tumatang si mana-mana ngiju istri na manang yanakon tetapi dia sudah menyerahkan ke dokter itu dengan iman dan haporsion pada di dokter pulang 5% nama karena ketika saat dioperasi karena kemungkinan besar karena peluru sudah mendekat ke jantung alai puji Tuhan sembuh malu karena ya memang hidup di frustrasi itu minggu akan asal kualai buimi tidak jalan itu wadi untuk rupani taring waktu waso tangyang parti goreng napa dua kon nang diajari tutu tondok mangulu di bagasan dami emhat tunak yani mangulu di bagasan dami asa dami tunak yani molope didok na luar biasa di ayat 10 tadi salah satu bagian nahibat di laus gadda mari hamu panadau di debata gabe markubu situ tu hamu kopartu kubu di asang apone makorkon nasa habingi itu do labasirwa mardongan las mirwa umma halak naung mangulu di bagasan di mana kanyang mardami do Kristus margugu jala marbengi ni roha inna dina margugu jala marbengi ni roha itu haporsyon so ngoni itu diharapkan si Paulus nang kita ya kola tukura kolos alai ning patar di bagasan kaporsyon di bagasan habingitun di bagasan na margugu itu apostol dan masuk aku
arido asa marbubu kamu, asa mardame kamu, asa marbengi ni roha, asa dibagasan kekuatan, abengiton, hadamion, maralohon akan namasa. Salah satu kunci kekristenan kita adalah melangkah di bagasan bengi itu nomor buku hidup betul kita mampu merdamai. Jadi ima di dok si Paulus rupanya asa marbuku cana marbengi di roh kita lebih betul kita bersemangat di bagasan. Na patuluhon manguru di bagasan hasil repon beri kamu barang di ayat 10 pati ima begini hasil repon manduk mau lihat salah naun roro hamu siaka hulumun gabi di roro gabi marudi kedua dohot hasil sani dosa saya dapat didengar di ala takas di nguluta ikko madok mau lihat hita bisa duti masongo seret ni rohata ala seret do hita ikko nadong do dita panidengar madok mau lihat mah kasaka serebon nang haruar kita siya kautoon siya kahulumun basandok siya perhatubanon gari anak di bata marah gari bagas di hita nang kay nabi parangi doho lam gada panadot na ihanap takas magkabingit ton pasu-pasu di bata alani agkamandot taminan kasaka serepon daki narok na kani ima halak si partanya ulam serep lam tahu kita ala takas ta arga kolong ni rohani di bata di bagasan mulutan lebih tahu kita marhaserep halak na marhaserep ni do nakay na tidak mengucap isu dok oliat tong damang dong na tanyang sudah datang mengkatai doh di mata di bukatia kita tapaho mertanya kita alami jauh atau di mata sejauh mana kita kepada Tuhan sejauh Tuhan kita sejauh kejang kita yang terima alani tangyang merrogate tangyang tayo papos rohatan gabisima mertulu em hatiga mengudu di bagasan haporsyaun mengudu di bagasan adamil mengudu di bagasan hasilnya amin lihat madiko ali Tuhan di mata hatam